Hi, welcome to all. My name is Raju Prasad. I'm working at VLSI program in Chennai, Spiro Social Project Templates in Chennai. Okay, I'm going to talk about one of the project in VLSI domain. The initial set of CMOS gate for the synthesis of multiple valued logics in digital circuits. Okay, first we know that the multi-valued logic. Okay, so in this project we implement the MC code of 2. Okay, so in this design multi-valued logic we design this digital circuits. Okay, so in the above title have a block abstract is there. Okay, same thing we follow the technique and then existing technique normal digital circuits. Okay, so proposed technique universal set of CMOS gates. Okay, so algorithm definition: the system digital circuit performed in the well-known of the 2 level of logic, zeros or ones only. But in increasing the domains, digital representation of 2 to the level D 0 to n minus 1. It is possible to design the universal set of ML multiple logic. So low throughput, existing of drawback, low throughput and area increases. Proposed of the advantages: high throughput and low area, hardware efficiency. Okay, this is our main proposed of the circuits. Okay, so in this project we will design the 4:1 mux. Okay, 4:1 mux. So normally we know 4:1 mix normally we need for the 2 selection line, but here only one selection line. Control is here, architect here, selection line. Okay, so I give the A, B, C, D. Okay, give the 4 inputs, but 4:1 means you have 2 selection, but single input, single selection architect here, 4 singles. Okay, suppose I give the here 0 means you get the output of A here. Suppose I move 1 means B output, 2 means C, so D means 3 given means D output get the output. So this is the main advantage of this block. Okay, single select line it acts here 4:1 mux. Okay, so the main concept of ML logic, multivalued logic. So application is normally no distribution processing, analog distribution. We will using up the Tanner software. These things are very important. Okay, the future will be also related to the design of implementation of ML state and gates. The software tool the practical circuits and thousands of ML gates and new electronics gates and fuel transfer, the low power distribution and useless less silicon area under the presented gates. Okay, so finally design the ML gates of using of a 2:1.